posachedwa apa tikuonesani programu ya Kulinji imene imachitika pa wireless ya Times. Ndipo lero lino programu iyi akuluakulu amenewa abweranso kufuna kukambapo za mavuto kapena zimene zikuchitika pa ma primaries azipani za MCP, DPP komanso zipani zina zimene zikuchitisa ma primaries awo. Takhalani pompo mumvesere kuti kodi lero lino mlendo wa programu imeneyi akhale ndani. Matikale ndiye ndi alendo osiyanasiyana amene takambirana nawo nkhani imeneyi mwatsatanetsani mpulogalamu imene ya lero. Tili ndi bambo Shadrek Namalomba amenewa ndithu ndoyankhulira chipani cha Democratic Progressive. Tikhalenso ndi achimwemwe tsitsi amenewa ndithu amathirirapo ndemanga pa nkhani za ndale. George Pili nawonso ndothirirapo ndemanga pa nkhani zomwezi, komanso tikhale ndi Wayana Chunga amene ndithu amasanthulaso nkhani za ndale komanso zina zambiri. Ndiye choyamba tilandira anthu tiyambe ndi palaini pa Shadrek Namalomba. Tikulandireni ku programu yathu ya lero ya Kulinji. Ayi tatokoza kulangowa mama wabwino. Mama wabwinonso kumeneko achimwemwe tsitsi nanunso mama wabwino tikulandireni ku programu yathu ya lero ya Kulinji. Ziwo kwambiri Elvis mama wabwino. Bwana Pili so tikulandireni bwana George Pili tikulandireni ku programu yathu ya lero ya Kulinji. Ziko kwambiri moni kwa ya mapanelist anzanga monga Namalomba ndi Akisi moni mwadziko bwanji. Komanso tili ndi bambo Wayana Chunga mstudio muno amene ndithu tithandizenso kusanthula nkhani imeneyi. Bambo Chunga tikulandireni ku programu yakwa bwanji. Zomwe kwambiri Elvis. Ndiye tikhalenso ndi atola nkhani athu mzigawo zapakati komanso kumwera kuno ndi kumpoto. Tikhale ndithu ndi Bernard Mhone, Nelson Gonjani komanso ndithu Emmanuel Chilemba. Tiyambe ndi bambo Namalomba. Mwina tatipatsani background ya nkhani imeneyi. Mukamanena kuti munthu alembera pa chisankho cha chipulula sakowera kuyima pa yekha ngati kupikisana pa chisankho tekezeka cha aphungu. Mumatanthauza chani history ya lamulo limeneli ndi lotani kuti mwina anthu amvetsetse? Ziko kwambiri pafunso limeneli komanso kuti titsekule waloli motero. Pene waliko tsekula tifunse ndi kuyankha funso ili. Kuti kodi independent member of parliament ndi ndani? Kwa tikafunsa pamenepo ndikuyankha funso limeneli kwina akunkhani sitivuta. Independent member kapena tikanena kuti MP wodziyimira pa yekha, odya zake kapena titero, opanga zake, amakhala kuti akapita ku parliament kuja sakhalanso wachipani china chilichonse, sakhalanso wa ku opposition kapena sakhalanso kumbali yolamula. Iye amakhala pa yekha. Kumene kuja ku parliament kuja chimene chimachitika ndi kuti mutsutse bwino kapena kuti muyambirire bwino ndiye kuti mumafuna mukhale ndi mamembala anu achipani chanu ameneno mungatheno kumakambirana nawo ndi kumagwirizana nawo anthu ajaso kumachita zimene chipani chikufuna malingana ndi mmene anthu akufunira, kaya muli ku government side kapena ku opposition side. Uyu wa independent akapita kumene kuja ndiyeno pamakhala zakuti no achite usankhanso kuti kodi ndipite mbali ndipite ya government ndipite mbali ya opposition. Tsopano tikabwerano kuchipani yenda fotokozera muja kumakhala kuvuta munthu amene uja kuti no tikagwire naye ntchito bwinobwino chifukwa matakalo amene muja tikanena kuti bilu iyi imene sitikugwirizana nayo kumapezeka kuti munthu ujayo akupita kukanena kuti bilu imene akugwirizana nayo. Ndipo pakhalabe kuti no kovuta kuti munthu amene uja timene whip that person to vote alongside your party position kumakhala kovuta. Ndiyeno tikabwerano kuti usono cholinga chokuti no tikakhale ndi member of parliament wa independent ndi chani kuchipani. Ifeyo kuchipani kwati ndazonikira kati zimene ndinaona kuti sizabwino kuti tikakhale ndi independent member of parliament. Timachitika ndi chakuti mwaso kusona kumafuso ndeno chifukwa cha timapanga ma primary. Kuti tikamapanga ma primaries sitikufuna tipange woti imirira kuchipani kuti akaime ku general election amene tikamusupport nanga tikhalanso ndi munthu wina bwanji amene ali wa independent pamene kuderapo tasankha kale ma delegate asankha mwaufulu mwabwinobwino kusankha munthuyo ndikunena kuti munthu amene ndi amene chipani
chikagwira ntchito chikamuthandizire kuti apitenso ku parliament ndiye tikakhalenso ndi independent. ndipo oyang'ana zonsezi n'chifukwa chakeno ku malamulo a chipani choyendetsa chipani constitution yathu tikunena mosapsatira mwamvemvemve kuti ngati munthuwe utanena kuti no wapita ufuna kuyimira independent ndiye kuti no apo wasankha wekha kuti tsopano ineyo ndikutuluka chipani cha DPP komanso ngati unali ndi udindo kaya ndi wa vice president kaya ndi president kumene kaya ndine amene udindo wangawo ngati ndasankha kuti ndikayimira independent ndiye kuti ino pamene ponso ndasankhanso kuti udindowo watha komanso kuchipaniko ndakakhala pandekha sinenso wa chipani mwali choncho. komanso pamene timapita ku maprimary pa nomination form yathu imene timasayinitsidwa ikuchita kunena tinasayina pamenepo kuti ineyo popete ndikayimira nawo ngati ndingaluze kumeneko ineyo sindidzayimira independent. komano ngati ndingayimira independent kusonyeza ndiye kuti ino ineyo kuchipani ndidzasiya komanso udindo kumene ndili nawo ngati ndili nawo udindo lonse ndidzasiya ndikusayinira pamenepo nkutikitira kuti ndagwirizana nazo. ndiye pano ena kumabwera nkumanena kuti ayi ndofuna ndikhale wa independent koma pano momwemo zingatheke kuti ukakhale member wa TPP or member wa MCP koma ukayimira independent. chisokonezo chimene chabwino bambo posafuna kuti chipani chathu tikhale ndi chisokonezo chifukwa chakuti kwakumbutsanso pamenewa kunena kuti onani zimene zidayikidwa zimene soiso mudavomereza munthu sungakhale wa independent. ngati mufuna kukhala independent malamulo a dziko lino akunenanso kuti ayi munthu okhala ndi ufulu umene ukakhala ngati independent palibe amene akuletsani komano kutengera kuti mwanena kuti mukhala independent kumanenanso kunena kuti mukhalanso wa chipani cha DPP ayi padakali panopa zimene zozo kuti chipanipo zimene zozo sizingatheke. koma munthu ufulu wane kuti munthu okayima nokha ukapita kumeneko ukayima malamulo sakuletsa kuti munthu okhala wa independent koma ifeyo tikuletsa kuti simungakhale wa independent ndikhalanso membala wa DPP. chabwino bambo Namalomba tithokozeni chifukwa chotipatsa kutsekulira program imene moteromo achimwemwe tsitsi nkhani mwayimva bwino lomwe imene akufotokozera Namalomba inu reaction yanu yambeya ndi yotani mukuona kuti DPP ndi yomasuka? zikomo kwambiri kwa ine ndikuona kuti chipani cha DPP sikuti chikulakwitsa poyika lamulo limeneli lonena kuti phungu imapayekha siwololedwa kukhalabe kapena kupitiliza kukhala membala wa chipanichi. Ndikunena zimenezi chifukwa chakuti chipani chilichonse chimakhala ndi zolinga pamene chikufuna kupikisana nawo pa chisankho ndipo cholinga chachikulu ku chipani china chilichonse ndi kuonetsetsa kuti chapambana chisankhocho ndipo ngati mwina sichinachite bwino pa chisankho cha mtsogoleri wa dziko komabe kumbali mwina yokhala ndi aphungu ochuluka kapena kupeza makhansala ochuluka chimakhalanso cholinga chawo chimene iwowo achitira chisankho kotero kuti ndi chinthu chomveka ndithu kuti chipani chikapambe chiganizo chonena kuti chikufuna wina aliyense amene walephera pa chisankho cha chipulula kapena maprimary ku chipani kwawo kuti akayime ngati phungu imapayekha sachototeroyo amakhala ngati kuti mwina wagawa mavoti amene akadapita kwa munthu oyimira chipanicho ndipo nthawi zina zimenezi zimatha kuchititsa kuti ngakhale chipanicho chingakhale champhamvu kudera lina lake koma mwina kupezeke kuti wina amene sakadapambana potengera kutsatira kapena mphamvu za zipani zosiyana-siyana mderalo apambane chifukwa choti anthu otsatira chipani chimene chili cha mphamvucho akhala ngati mavoti awo agawika pakati kotero kuti mwina ndizosadabwitsa kuti chipani cha DPP chinayika dongosolo limeneli. komanso china mwina chimene ndingaonjezere nchonena kuti ndi chinthuso chosamveka kuti munthu amene akufuna kutsatira chipani azikhala oonetsa kamtima kadyera kuonena kuti iye akufunitsitsa udindo kotero kuti sakufuna kulolera kapena kuvomereza kuti munthu wina amene wapambana pa chisankho cha chipulula ndi amene angayimire chipanicho kotero kuti mwina mkongoyemeradi kuti munthu oteroyo avomereze ndi kutula pansi udindo wake komanso umembala wa chipanicho ndi kukayimira ngati oyima payekha mosatsatira chipani. komanso kumapetopeto mwina ndinenenso kuti tikatengeranso dongosolo limene lilipo ku nyumba ya malamulo komwe zipani zimalandira thandizo kuchokera kuboma motengera ndi chiwerengero cha aphungu amene
zapeza pachisankho ngati chimenechi ndi zinthuzo zomveka kuti chipani chionetsetse kuti mwina chiwerengero cha aphungu ake chikhale chochulukirapo pachiyambi pomwe osati kuti mwina chikhale chiloti chaonjezekera chifukwa chongoti ena achoka ku independent ndikulowa chipanicho. Chabwino bambo Tsitsi kanyaye pomwepo mwina wayana mwina sakugwirizana nazo zimene zikukambidwa apazi kapena ndi momwemo wayana. Choyamba ndimafuna kuti ndiyankhule ndi Namalomba kuti mukufufuza kwathu ife tupeza kuti anthu amene akumakamba zawo independent iwa ambiriwa ndi anthu oti akhala akugwira ntchito mchipani kwa nthawi yayitali, ena ngonena kuti anali ma MPs koma chifukwa cha zifukwa zosiyanasiyana kumeneko constituency amaona kuti sizinaende olokapene nawo anayamba kudandaula even chisankhocho chisanaponyedwe. Imi tikudziwa kuti mchipani mmakhala ndale zosiyanasiyana ndipo zimatheka ndithu ku constituency kuti nthawi ya chisankho ziwiri zitatu osayenda ndife anthu zikuchitika zimene zikuchipani china chilichonse timachita understand. Kodi iye amene waphinjika inu ngati chipani mukumpasa mwayi wotani for redress, because it's like kuti munthu amene akudandaula kuti muna chisankho sichinaende bwino chakondera wakuti ino nkumuza kuti usayankhule ukafuna kuti uyankhule kapena basi uchoka mchipani. Anthu amene akuona kuti sizidaende bwino mwakonza ndondomeko yotani kuti mavuto awo ndikudandala kwawo kukhale addressed, because muchaka cha 2019 chimodzi imene chinapangisa kuti kukhale ma independent ambiri chifukwa chake chine chimenechi zipani sizimafuna kupanga address ma issues ama complaints anthu amene amadandaula kuti ife tuchisankhochi khala ngati atibera kapena amakondera ndiye zipani zimaswaya anthu otero nkupezeka kuti akayima pawokha anthu ndikuwavotera nkupeza kuti nambala ya ma independent ikuchuluka. Funso langa loyamba limene. Lachiwiri Namalomba tikuona kuti ku convention ya chipani cha DPP anthu ena amene tonsefe timakhulupirira kuti akukatenga mipando yaikuluikulu yosiyanasiyana ku chipani analuza chimenecho ndi chisankho. Nthawi zina amene mmamembekezera ndi amene amalephera, koma chipani chinaonesesa kuti ngakhale iwo adalephera mudawapezera malo kwasokerera mu usogoleri wa chipanichi. Pano ndaja mwanena kuti ni ma presidential advisors ambiri mwa iwo ma presidential advisors ndicholinga chonena kuti musawataye anthuwo. Now ndikudabwa kuti awa amene they're coming out in the open kunena kuti mina chisankho sichinaende bwino kapena yamwe kuti mwakundaphinjika ndemonena kuti ngati kuima ngati independent you are out of the party. Inuyo mulibe ndithu chidwi chonena kuti anthu amene chifukwa kamachoka tu independent yo kapena munthuyo mudzozonena kuti atengaso mamembala ena amene amayenera kuti avotere chipani cha DPP. Kodi mukuona ngati pamene pa simukuzibaya nokha? Namalomba mtoyanga kuso tiyambire ndi ndifunso lachiwiri mwasekatu kodi sitikudzibaya tokha? ndipo sitikudzibaya chifukwa anthu amene wawo amene tikuti ino akufuna kuyimira ma independent mmenenso afotokozera atsitsi cholinga chawo ndi kusokoneza kuti atimuonetsetse bwino. Cholinga chawo ndi kusokoneza kuti agawe mavoti. Ndiye wina wake amangobwera ndikulowererapo pamenepo ndikunyamula chinthucho chifukwa chakuti anthu akugawa mavoti. Munthu sungakhale kuti ino ndiwe wachipani koma nkumapanga zopanga zako sizingatheke. Loyalty is very very important. Sizingatheke. Ndiye mukanena kuti amene tinasankha atagonja ku convention tinayika maudindo muonetsetse kuti what is the extent of damage imeneyo adakapanga wakupanga pamene no adakakhala kunja kapena nakhala kuti alibe mipando sajwa mipando pamene alowa papandopo chimene akupanga damage ndi chiti. Muonetsetsa kuti munthu amene no anakayimira kuti nawapikisana nawo ku primary amene wewe akupanga damage yaikulu chifukwa cholinga chake ndikugawa mavoti ake kuti sakapeze mpando kupita ku parliament kuja chipani chatu chikakhale cha wiki tisakalandire funding zambiri zimene tikudziwa kuti aliyenseyo panopa akumanena kuti chipani cha DPP ya professor kuina nzona ali kuti aliyense afuna kuti akhale associated ndi chipani cha DPP nzona ndi professor asapita mutali. Koma njira iyo yakuti nakayimira independent imene iyo njira imene ndikuona ngati sinjira yabwino.
tikatengeranso kuti mundifunse kuti njira zimene mukupanga mchipani zofuna kuti inokuonetsetsa kuti mavuto amenewa asafika pamene afika apa njira zake ndi ziti tinene chonchi koyambirira kwenikweni tinayika anthu oyendetsa chisankho chimenechi ma professionals independent osabisa chipani ya sakuchokera ku region sakuchokera ku district kapena mu constituency ma professional tu tsiku la chisankho lisanafike akomiti a region ndi akulu amene wawa amayitana ma shadow onse ndikukhala nawo pamalo amodzi ndikukambirana ndikugwirizana electoral college kuti electoral college yake ndi iyi ndikugwirizana ndikusayinira akachoka pamenepo tsiku lokapanga mavotiro amalengezanso anthu ndekuti apatsa mpata woti apita akakumane ndi madelegates amene aja ndikuwafotokozera fundo zawo tsiku la limelo likafika pamakhalanso kupopanda kuti pasabwere wina aliyense angopera madelegate okhawo kusonye ndeno zikafika pamene paja ngatinso pali kusagwirizana palinso kuti my returning officers aja you can appeal there ineyo ndilo kuno constituency makhalisa anga amapikisana unapeza kuti primaries alipereka chifukwa chakuti my returning officers angakuti talepereka mupange njira iyi so pali njiraso ina yakuti my returning officers mukapangira ndi complaint amapanga chiganizo chija takutisana chikwanitsa pamene pacha amachipititsano kuti kwa director of election kuli committee a director of election akaleperanso chikumapita ku central executive committee of the party which is chaired by the president. Nezimene mutati muonetsetse anthu amene akudandaula panowa pali anthu magulu awiri pali ena apita pa chisankho paja ndikukalepera amene wowo malo moti ayembekezere kuti apangire complaint yawo kana apange lodge complaint ija akukalengeza kuti tasiya ndikufuna kuyimira independent kana pereke mwayi yakuti chipani chiyang'anire nkhani yawo amene mwafunse kuti kodi cholinga chawo nchiyani amafuna kuti chipani chathandize kapena iya nepali ena akuonera kuti gemu imene ililimu pa ground chifukwa chisankho kuti mawina timanena choncho chisankho timawina usanaka tsiku lovota usanafika lisanafika akupasani madelegates aja mwayendere ukawerengera masamu ako ikona kuti apapa ndendikaluza le ena akungo nene atu nokuti neyo ndatuka chipani chindikuima independent sindipitira ase chifukwa ayo pa gemu ayo pera kutani ne anthu amene atakathandize bwanji chifukwa chakuti nena kuti unapokuya ngati mafunso osewa anthu awawa independent ndi anthu ovuta kulera chabwino mwina utomaganizira kuna kuti ayi tikazapita parliament ngati atawina tikakhala nawo pamodzi tidzagwira nawo ntchito limodzi koma si anthu oti unganena kuti ayi ndisitika pamene papa ndikhala nawo amene wawo ndadalire santhu odalirika akapita kumene kuti amapita kumene kuli mphepo ndiye mphepoyo ikamakhala kumphepoyo njayeziyezi kumene koko ndikumene amathamangira kumene kumakhala zawo zochitika ndino kuti umakhala kuti ma incentives and so forth kulera ma independent ndifai kuti nakuti kuchipani kwathu kuli bwino tikhale ndi mamembala ngati kuli ukaluza tikaluze ndi membala ayo palibe vuto chifukwa choti musankha tokha ikachipani koma siti tikhale ndi independent akuti akhale membala aso achipani sizingatheke zimenezi sankhani chimodzi sankhani ku DPP sankhani kukhala membala ukasankheni kukhala wa independent palibe vuto pamenepo yani chabwino bambo Namalomba timvekonso kwa George P fatitatu ankhaniso athu on the ground amene afuna acheze ndalama amve maganizo awo pa nkhani imeneyi bambo Piri inu mutsekulire motani nkhani imeneyi ineyo ndikugwirizana nazo zimene akunena Namalombazo kuti ngati munthu wasankha kuti ayima payekha ndiye kuti kuchipani wachoka zimenezo ndi mmene ziyenera kuti zikhalire ndithu mfundo imeneyo ndigwirizana nayo chifukwa chakuti amene wasankha kuti ayime payekha adziwe kuti anthu okamsankhawo alibenso chipani ali ndi undekha ngati mmene mtsogoleri wawo alili koma mwina tisanafike pamenepo nimafuna kuti mwina patawunikiridwaso pa gawo ili lonena kuti anthu awa akamapita ku chisankho cha chipululachi pakuoneka ngati kuti chipani chakondera vanthu ena amene akuwasankha iwo achipaniwo kuti ndi amene akayimire pamene kuderako anthu sakufuna munthu amene yoyo chabwino ndi wachipani chomwechi koma sakufuna amene yoyo mwina akufuna amene akufuna kuti ayime pa independent ticket koma ndi wachipani chomwechi
kuteko ndi chifukwa chake pakubwera mawu akutuluka chifukwa chakuti kapena kuti achoke chifukwa chakuti iyeyu sayimaso ndi support ya chipani, ayima ndi support ya yekhayo. Ndiyeni maona kuti zimene zikuchitikaso ndi azipaniwa kuti anthu ena akukonderedwa chisankho cha chipulula chisanachitike ndipo akulandira support ya chipani chisankho cha chipulula chisanachitike, kuti pamene ndikuona ngati pali vuto kuti zipanizi akamanena kuti iyayi ife amene wayima nawo pa chisankho chathu amene walephera sangayime payekha chifukwa chakuti zina zimene zikupangisa kuti alephere ndi position imene chipani chimapereka pochita support munthu amene mwina ali recommended from above muchipanimo, zimene mwina pa nkhani ya chisankho cha chipululachi ni maganizira kuti zipani zitawasiya vanthu wokha onse ma-aspirant akhale pawokha, ayime pawokha, apikisane wokha, chipani osatengapo position iliyonse kupatula kuti chichita facilitate chisankho cha chipululachi basi, kuti amene asankhidwe pamenepoyo ndi amene sopano chipani chimchite adopt chifukwa wasankhidwa pa dzina la chipani, amchite adopt amene ndi kumchita support. At that level ndikuona ngati zikanakhala bwino kusiyana kuti support ikuyambirira chisankho cha chipulula chisanachitike, ndiye wena amakhala disadvantage chifukwa cha position ya chipani kuti inayamba kumsupporta munthu uyu chisankho cha chipulula chisanachitike. Pamenepo mpamene ndikuona ngati kuti pamafunika patakonzedwa ndi cholinga chakuti anthu onse akhale ndi level ground, chifukwa ndikutanthauza kuti pa level ground ndikutanthauza kuti onse palibe munthu amene chipani chamchita adopt kufikira chisankho cha chipulula chachitika wasankhidwa ameneyo chipani chimchita adopt. Ndimaona kuti pamene papa ndi pamene pamafunika kuti zipanizi zilingalirepo ndi cholinga chakuti support yawo isagawikane. Tabwino Namalomba mwaimva nkhaniyo akuti mmakhangatira muloli munapangira kuti mudziteteza ankhakale ku chipaniko. Ndaimva komanso ndi mfundo yabwino imene akufotokoza. Komanso mwina tiyang'anirenso anthu amene amafuna kukayimira kapena kufuna kukatenga udindo ngati umenewo. Mchipani timanena kuti loyalty is also very important. Loyalty is very important. Kapena kudzipereka muchipani kofunika. Pala anthu ena amabwera akaona kuti no ma primary aja ena amatoka imira ku Congress party akaluza kumeneko kubwera kudzayimira ku DPP. Ena achoka ku chipani china akaluza ma primary kumeneko akufuna kudzayimira ku chipani china. Zimene zimakhala kuti kupita kumene kuja komano chipani chija suda chimvetsetse bwinobwino. Mwangati mamunga tindafotokozaje sukwadziwa bwinobwino kuti zinthu zimakhala bwanji. Komanso anthu sukwadziwa bwinobwino. Nde ukabwera kumene kutako materekisa chake sukwadziwa bwinobwino. Umaoneka ngati kuti anthu akukondera. Koma sikukondera chifukwa ino kuti iweyo uli ngati mulendo mu chipanimo koma kufuna udindo. Titero kuti anthu akamafuna maudindo asamangobwera kapena udindo wa MP ungobwera chaka chomwecho popeza kuti akuli chaka chomwecho nchachisankho. Iyeni ziro wa chipani mundu khala chipanimu nthawi yayitali tiphunzire kuti chipani ichi chimagwira ntchito yake bwanji kuti ino zimayenda bwanji. Mwina tikatero ndiye kuti ino anthu aja akudziwana nawo kudziwa bwinobwino pozanena kuti ine ndimafuna nditatumikira udindo ngati sizimakhala zovuta. Koma tikanena kuti ayi tikukondera anthu ayi kukondera chipani ena amanena iye andituma president ena andituma mwakuti zimene zonama kuchokera kwa president a professor asapita Mutalika sana nyamule wina wake sana bereke wina aliyeseyo. Komanso izi ndi ndale zimachitika mchipanimu and amafuna aonekere kuna kuti iwo ali closer to the powers be ndi amafuna kumachiwa mayina akulu kuti azinena kuti akukondera ayi chisankho icho media endele chinayi choona kuti ja free. Tabwino
program yake ndi imeneyi ya Kulinji tukambirana pano khangati Namalomba atithawa tiyese kulumikizana nawonso chaposa chedu apa komanso chimwemwetsitsi achakhangati atithawa pa line ipa tiyese kulumikizana nawonso kuti tipitirize kuva maganizo awowa koma tipite bwanji kwa atolankhani athu ena ndi ena. Bernard Muhone ku chigawo chakumpoto kumzuzuku akuoneka kuti wakonzeka amene timve kuti kodi iyeyu atipatsire maganizo a Malawi motani. Bernard, mawu abwino. Hello. Amene iso akuoneka kuti akatali patali koma nkhani yake imeneyo bwana imene tingobwera kwa inuyo. Zipani zina zikuoneka kuti zilibe malamulo ngati amenewa. Zimenezi simukuzona kuti zachilendo kuti basi DPP yokha kungokhala ndi lamulo limene liya ngati mwagwa kuma primaries musayimirenso ngati independent kwina kuti mazona zimene zikuchitika leta aone munthu changuka joina chipani chija akhatuwa pambana pa chisankho cha phungu. Kwina kukulibe inu mukamaona kwina kukulibe chifukwa chani. Ndikuwuzani kuti cabinet imene nayo lero Malawi kuno ya Malawi Congress alipo anthu angapo in the Malawi cabinet amene anayima ngati ma independent atagwa ma constituency awo. Ndiye muona kuti zipani in the past have actually benefited from my independent candidates. Komanso tifotokoze pano kuti zama independent izi nthawi zina zawonongaso zipani zimene mbali namugwizana na Namalomba. Yes, tivomere kuti kumakhala challenge chifukwa one zijanena kuti nambala ya ma MP pa dzina la chipani amakhala ochepa, meaning kunena kuti funding akamalandira ndikuti alandaso ndalama zochepa pamenepo tikugwirizana ndithu ndipo ni mfundo yabwino. Komanso tizindikire kunena kuti ndekuti ma independent alema kumeneko akupanga split ma votes mene ananenera. Ineyo pamene ndinasindika kuwafunsa Namalomba mponena kuti are you sure kuti pali ndondomeko yokhazikika imene ikuthandiza anthu amene ali aggrieved, anthu amene akudandaula. Now sindifuna kutchula mayina koma ndingofunira kuti mzipani za ku Malawi zimaoneka kuti alipo anthu ena mzipani amene amakhala otchuka komanso amphamvu pa zifukwa zosiyanasiyana, mwina anabwera kale kapena amapereka ndalama zambiri kapena ndodziwana ndi mtsogoleri kapena makhala bwino ndi atsogolerera mchipani, pali zifukwa zosiyana zambiri kapena kumeko nkwawo ndi mwana wa mudzi pamakhala zifukwa zosiyanasiyana. And generally even utakhala kuti munthu ndi nzanga ine ukhala president kapena ukhala secretary general ndifuna kuti nzangayo achite bwino ku constituency kwake. I think palibe zolakwika ndi zimenezo. All we are saying is umunthu umachitika and awa amene kuphinjikawa chonde musawaseke kukamwa chifukwa makhala kuti zimene akudandaulazo zikuti akungolota. Yes, alipo ena amene they take advantage, alipo ena amene amangolira nthawi zonse, alipo ngakhale pabanja kakuntchito alipo anthu ena even zinthu zosamveseseka amalira kumene, but some have genuine concerns kuti apapa fairness sinachitike. Ndiye application ya lamulo limene lili ndilofunika umunthu, ndilofunika being careful chifukwa mungatunenera anthu akakhala disgruntled kuti akuona kuti chilungamo sichinayende amapanga zinthu zosiyanasiyana. Ena amatoka aphatikizana ndi anthu ena acha kuti okay ngati ndagwa ineyo mwandipanga chipongero chotere ndiye feso tiona siza kuti uyu asatani asawine. Remember munthu amene amakhaso kuti ali ndi osatira ake. So for me my advice ku DPP komanso zipani zonse faizi zikuchitika zipani zonse nkongonena kuti chonde mwina muta yesesa kukhala ndi spirit of fairness mukamapanga koma ngakhale lamulo lijero pamakhala zina even a judge amanena kuti apapa malamulo akunena kuti ukagwire ntchito ukagwire ndende miyezi 40 koma chifukwa chonena kuti amati mitigation koma chifukwa chonena kuti mwina taona kuti zifukwa izi mwina tukhulukira zaka miyezi yakuti amapanga poonesa umunthu wawo kuti akuchita understand situation komanso complaint imene kubwera kuchokera mwina kwa munthu uyo. So for me my advice is chipani mukhaleso ni maso a fairness ndi umunthu mukamona nkhanizi chifukwa alipo ena indeed ayenera kuti muonesesa kuti asisokoneze chipani koma enawo akulira pachonadi. Ndiye tiyese kuyankhula ndi Bernard Muhone. Bernard, ukundimva? Ndikuva office bwino ndithu. Imawa bwino nzanga tikupatse bwaloli ulankhule ndi Malawi tiyese kuti pano achita kale gather akonzeka iwenso akonzeka bwaloli ndilano ndithu apereka Malawi maganizo awo. Manga ndinye ngomene ili kuno kuli mvula nde
ndakwanisa kuma ndi mayi mmodzi amene nkhani waisata bwino kwambiri choyamba mwina tikudziwe. Ine kandi laito ni nyabata tulongwe makhala katawa Chabwino nkhani imene mkuona bwanji ino oti lamulo imene oti ukagoma kwa imalezi basi usayeneso chipani ngati independent. nkhani imene ndiyabwino kwambiri monga tine Malawi choyambirira ndinena kuti kalula kuti munthu alime pa independent kumakhala kukhomana ku chipani ndilekeza kuti mmene mwenda ime pa chipani mina cha MCP ndikuyerekeza ino MCP yayi koma ndiyalime pa chipani cha MCP kuti kuti anthu sakuwafuna chipani chake anthu sakuchifuna koma eneyo anthu nandikuona kuti ndichani kuti ndidi anthu ambiyota atakutivota kuti tiwine ndineka kutola chipani chakuti ndine pa independent cholinga ndipezera vota ndipite kwa eme koma zonena kuti ndikatuka nditakucha ku independent kumaso kuchipani china palibe futo koma zira zina kuti kutosa mnthu kuchipani apite primaries zozo zizana nazo kwa bakakhomana kwatani kwa chipani aonera kuti ntchito mwina zinavuta ndiloka ntchito ndi chipani angazimakhala ndiwoyima laweka. Zolimenda ndina kwambiri unena kuti ndikukhomerana pale kuti ka ntchito kwa chipani tinazisakhala choncho koma ndimakhala kukhomera ku chipani konko makhala kukhomerana makaona mwana kukhomerana munena kwambiri pa zisankho zazikulu kapena pa maprimaries amene kapena bwanji abwa ndina kuti kuzisankho zachipulula pa kumapale zimakhala kukhomerana kukhomera kuchino ku maprimaries makhala kufuna kwa eneyo kuti ndinge kuti andipane kuti ndine anthu ambiri andikonda koma ku chipani makhala kukhomerana kwa zisankho zachipulula pamakhala ndi kandidato wawo zamutanthauza. Elvis aureo naye mudzi kuti mina chimavuta kwambiri ndi mina zipani akuwa kwa chipani makhala mina aikatale munthu ndi akufuna kuti wakuti apambane komano munthu yamakhala ndi confidence kuti iye ngakhale ndako komabe dera limeneli litha kupambana ndithu that's mina zikhana zikulezaso kuti iye awenabe ayime payena. Bernard tikuthokoza chifukwa chokhala pamenepo kucheza ndi abambo amenewo pa nkhani amene akulionera lamulo limeneli limodzi mwa malamulo oyendetsera chipani cha DPP. Tikuthokoze kwambiri Bernard. Amene Bernard Muhone mtolankhani wathu kuchokera ku Mzuzu kucheza ndi mmodzi wa Malawi pa nkhani imene ili m'bwalo mtsiku la lero yokhudza lamulo 24 la kuchipani cha DPP limeneli ndithu limanena kuti munthu ngati wagwa ku primary iweyo usayimire ngati independent ukatero umakhala wazichotsa mchipani automatically. Nelson Gonjani ku Kasungu nayenso alirede timumve kuti ticheze naye motani Nelson Gonjani chaposachedwa apa komano achimwemwetsitsa akhala akupita chaposachedwa apa ndiye mwina angopereka maganizo awo otsatira yowa ndithu paja kumbukira ndi mphunzitsi ku skulu ya Mobas ndi amakhaso akonza mayeso ndi zina zoterezo. Atsitsi mwina ingo umbani mkota wanu program yathu ya lero. Zikomo kwambiri toyambirira tithokoze kuti fundo zimene zikutuluka apa zikutsamira pa chinthu chimodzi chonena kuti mwambo mchipani ndi chinthu chofunika ndithu ndipo onse amene akufuna kupikisana nawo pa tiketi ya chipani amafunira kuti akhale osunga mwambo komanso anthu okhulupirika ku chipani monga afotokozera anzanga George Phiri komanso Shadrek Namalomba. Komano china chimene mwina ndimafuna kuti ndigwirizane nacho ndi onse amene alankhula komanso makamaka chimene atsindika bwana Chunga ndi nkhani yonena kuti ku chipaniku kumafunika kuti kukhale madongosolo oyenerera komanso oyikika okhazikika okhudzana ndi mmene zisankho zachipulula zikuyenera kuti ziyendetsedwera. Chachikulu ndimaona ngati kuti pamafunika kuti ndondomeko zimenezi zitakhala zokhazikika osati kuti anthu azigwirizana pa nthawi imene chisankho chichafika kuti kodi amene akuyenera kukhala delegate kapena nthumwi kuchita kumenechi ndi ndani komanso akhale ochuluka bwanji. Zimenezi zimafunika kuti zitakhala zokhazikika kuti wina aliyense ngakhale kuti pali mwina zaka zisanu kaya zinayi kaya zitatu chisankho ngati chimenechi chisanachitike azidziwiratu kuti kudera zimene ndikufuna kukapikisana nawo dongosolo lili motere amene amakavota ndi anthu ochuluka motere ndipo anthu amenewa amakhala amaudindo otere mchipani. Ndathokoza kuti Namalomba afotokoza bwino lomwe njira zoyikika zimene zilipo ku DPP zothandiza kuthetsa mavuto osiyanasiyana pamene wina wadandaula komanso anafotokoza kuti anthu amene akuyendetsa chisankhochi amaitana opikisana onse ndikugwirizana zoti chisankho chikayenda motere. Ndikanakonda kuti njira zimenezi zikanakhala zokhazikika ndipo
mwina anthu azikhala kuti ngati akupanga msonkhano ngati umenewu akungokumbutsana kuti malinga ndi ndondomeko zathu amene akuyenera kukavota komanso chiwerengero chawo chili motere. Tabino Babo Tsitsi vitu kuyamike nifo chokhala nafe programu yathu ya lero ya Kulinji. Titokoze kwambiri. Zomwe kwambiri Zikomo. Amene ndo chimwemwe Tsitsi othirirapo ndemanga pa nkhani za ndale ndipo pakatali pano atisiya kaye kuti akagwire ntchito zina. Koma tipite ku Kasungu. Nelson Gonjani wakonzeka. Nelson mawa bwino choyamba. Ndakiva bwino kaya kumene kwazokubandi Elvis komanso bwana Chunga. Itadzuka bwino. Baloni lanu limeneli chesani nda Malawi. Mene ndi Malawi mmodzi apa amene akuoneka kuti akuzisatira bwinobwino zimene tikukamba pano. Shambirira muda tatuko kusema primaries. Sinanga ndine Captain Lefan Manda. Takupezani pano pa 10 ya chayamba. Nkhani mwayimva imene kukamba lero kunena kuti lamulo likulesa anthu amene ali mamembala a chipani cha DPP kuti akagwa kuchipulula asalimenso ngati independent MPs kapena councillors. So tinafuna kufunsa kuti nkhani imene muliona kuti ikulimbisa chipani kapena ndi ufulu wa dziko limene limayendera Malawi. Izi kuti bwanji pamene apa ndiye kuti akukhasula chipani chikukhasuka pamenepo ndiye kuti ulimbiso kapena ulimbikisa palibe chifukwa munthu ali ndi ufulu ochita chinthu chifukwa panopa ni multi-party system oloka munthu adanena kuti ni nkhondo koma mwalankhulidwe munthu ali ndi freedom speech panopa kuti akhoza kulankhula chimene afuna achite komanso kuchipani munthu si bwino kuti wakuku kuchipulula ndi asayine payekha chifukwa chiyani kuti asayine ndi kuti chipani chilibe malamulo eniweni okwanira kwa malamulo a dziko iwo akusuntha uyikapo malamulo awo a DPP koma si bwino kuti zitero pafunika munthu ayeneka kuti ayime aone kuti kodi akhoza kuchita chiyani pasokolo mwina munthu akhoza kuchita kusokolo alipayeka koma akuchita zinthu zolondola ena adzamulondola amalayi kuti adzachite zinthu zoti dziko lizakhale labwino ndi sabwino tisataye nthawi mmene munthu mmene afotokozera achiwiri kuchokera kuno ku Kasungu nawonso umene akumvera pa nkhani imeneyi. Nelson takuthokoza. Zikomo kwambiri. Zikomo ujeni nayenso akakonzeka Emmanuel Chiremba akakonzeka ku Kasungu kumene kuti mati kuchita dzulo atikhati kucheza naye program imeneyi timve kuti nayenso Amalawi kumeneko maganizo awo apereka motani. Bambo Phiri tibwerere kwa inu akutero kuti abambo amene ku Kasungu akuti apena pake zimene zikhangati sizopereka chipani komanso ena akunena kuti chipani cha DPP chimakhala sichimasuka angati ka democracy kamasowa pang'ono zina inu mungalipo bwanji pamenepo? Kupanga malamulo kuti atsogolere chipani kupitirira kuti njira yodana ndi democracy ineyo ndifuna ndigwirizanenso ndi Akhristiaja kunena kuti koma malamulowa asamangodziwika nthawi ya chisankho yokha azikhala kuti alipo ndipo nthawi zonse chipanicho chilipo malamulo amene azimveka chifukwa nkhani imene imavuta akakhala kuti malamulo amene akubwera nthawi ya chisankho chokha imakhala nkhani ya chilungamo kapena yani imene yakhala ikunenedwanso mu kukambirana kwathu yani ike anthu ayenera kuti adziwe bwino kwambiri za malamulo awo amene bungwe lawo likuyendesa kapena likuyendera kaya ndi chipani kaya ndi bungwe lanji koma pafunika kuti pakhale malamulo amene akhalepo nthawi zonse kuchagavani bungwero kapena chipanicho monga mmene afotokozera olemekezeka Namalomba afotokoza bwino kuti malamulo amene aja anapangidwa kuchipani ndipo amene ali membala wa chipanichi ayenera kuti malamulo amene aja anawadziwa pakanthawi mmene tikuganiza anawadziwa pakanthawi koma mwina amene angojoyina kumene ndi amene akhoza kuona ngati kuti malamulowa ndi achilendo
koma mmene afotokozera muja kuoneka kuti malamulowa analipo pakanthawi komanso chifukwa chakuti malamulo anakhalapo pakanthawi ngati amene akuona kuti akaluza chisankho ichichi afuna kuyima payekha kuli bwino mpaka Namalomba aja anafotokoza kuti kuliso mafomu amene oyima pa chisankhopo asayinira kapena kuti asayinire kuti ayima nawo amene ayenera kuvomereza lamulo 24 likunenedwa. Chifukwa cha chimenechi ndikuona ngati kuti fairness kumbali imeneyo ilipo. Chifukwa amene asayineyo ndiye kuti uwamvetsetse lamuloli ndipo wagwirizana nalo ndiye asayinire. Amene yuyu atati kuti walephera pa chisankhopa ndiye chipani chikumufunabe kuti asapotebe chipani chomwechi koma iyeyo waganiza kuti ayime payekha ndiye ndi bwinodi kumuchotsa chifukwa chakuti ndiye kuti alibe kufuna kwabwino kwa chipani ali ndi maganizo onena kuti angozerako njira ngati kuti mwina adziwike koma ine mfundo yanga yayikulu ndi yomweji andanena kale kuti pakufunika kuti chipani chionetsetse kuti poyambirira apa ilibe munthu aliyense chifukwa dandaulo lina limene ndalimva mukambirana kwathu nkonena kuti chipani chili ndi munthu wina ndiye chipani chikamabwera ndi munthu wina chikubweranso ndi lamulo ndiye kuti pamene popo palakwika mmene ndikuonera ineyo koma chikanangobwera ndi lamulo lokhali koma chisabwere ndi munthu kuti amene amverera muloli ameneyo akapambana ndi ameneyo ndi amene chipani chimtenge kuti tsopano ndi munthu dera ili ku constituency iyi munthu wake ndi waku chifukwa munthu ameneyoyo adzakhala kuti anayima payekha ndi anzake onse amene amapikisana nawo onse ndi achipani chimodzi ubwino wake oyamba ndi umenewu kuti onse amene akupikisana apapa pa chisankho cha chifululachi ndiye kuti onse ndi achipani chimodzi ndikutenga apapa mwachitsanzo ndi a DPP wa amene afuna kuyima pa tikiti ya DPP ngati phungu kudera limene onse akupingisana ndiye apapa chipani chisatengepo wina aliyense chiwasiye wonse mmene alili kanda atatu kanda anayi kanda ngati chiwasiye amene wo apikisane mpaka chisankho chichitike chikachitika chisankho amene wapambana pa awawa ameneyo ndi amene chipani chimtenge tsopano uyu ndi wake chifukwa patachitika chisankho akaonesa kuti achipani chimenechi amene akumfuna ndi ameneyu ndiye ayima ameneyu ndiye chipani chimtenge ndi amene chipani chimsapote koma chisanafika level imeneyi chipani chisabwere ni munthu ndikubweranso ni malamulo ayi ndiye kuti tsopano malamulo amangidwa kuti achite support and protect munthu amene abwera naye ndiye sizikhala bwino chifukwa nthawi zambiri anthu amene alepherewo ali ndi anthu amene akuwasatira koma wonse ndi achipani cha DPP ndiye ngati kuti bwino apapa anthu onse aja ndiye kuti agumuka malo sapota amene wapambanayo azikasapota zipani zina imene sikhala chabwino ku chipani cha DPP maona chonse chabwino apiri Namalomba anthu akunenana ati simmamasuka ku DPP kumuhangalika democracy kamasowa muzidefende motani ayi ndamva ndithu koma kungonena kuti pamene pali anthu loko pamudzi pamene timakhala ndi mabylaws timakhala ndi ndondomeko yoyendetsera mudzi kuti no zonse ziyende bwino ndiyeno sikuti tikatero ndiye kuti anthu tukaphera ufulu mmene ndikunenera muja sili kunena kuti munthuyo ngati akufuna kuyimira uindependent asakayime ayi koma tikuti ngati akukayima uindependent ndiye kuti kuchipani kwathuku wachoka si wa DPP so amene amene so wa DPP yayi akakayimira independent oti ifeyo chingatisangalatse ndi chani
zimene tipanso ndibwere ndi mfundo imene chingatitsangalatse ndi chani kuti munthu amene amayenera ndithu kukhala MP wachipani cha DPP akukayima ndikutuluka chipanimu ndimakayima independent chingatitsangalatse ndi chani pamene popo ife sitingatsangalale chifukwa munthu yana akakhala kuti anayima kuchipani cha thuku nkuwina ngati wa DPP ngakhale wakawina ku independent takasangalala mochuluka nditero kuti nzofunika ndithu kuti no mene afotokozera azinzangawa kunena kuti malamulo azikhalapo koyambirira ndiponso ndi nthawi yake ndi kumapeto ndinene kuti malamulo amenewa alipo kuchokera ku constitution tidapita ku convention ndipo nthawi imene timapanga ma primary kapena mapanga makampeni malamulo amenewa timadziwa ndipo tinasayinira nkhani ile kungokhala kuti anthu amaona iwo kuti no aononga ndalama zambiri komanso mwina anthu akondabe ndi amanena kuti ndikayese nawo kuti ku independent koma akamatero akugawa chipani chija ife ponena kuti yayi musatigawe inuyo ndi ufulu wanu pitani koma mupite nokha sili na independent pitani pamenepo sitikupha ufulu wawo ayi koma palipoti pamfuna kukhala ndithu malamulo tero tatsimikizire kuti ife tikufunitsitsa aliyenseyo amene wayimira chipani chiti kuyina ku primary ameneyo akawina kukhala member of parliament chifukwa chake tikuyika mamember of parliament tikuyika makandidate 229 constituencies m'malo monse muno cholinga chake nchapo tikufuna kuti tikakhale ndi mamember ngati tingakhale ndi 100% tithokozanso mulungu koma kuti tikakhale ndi mamember ochepa chifukwa chakuti ena apita ku independent waku independent ngokuti kugwira naye ntchito abala amafuna kuti no kumene kuti tikapanga malamulo kuti mukapanga bwanji malamulo wina wakali independent mukudziwa maganizo ake mukudziwa mfundo zake nene momoti chakuno mkulu wawo koma ife kuchipani kuti ndi makuifo zake tindizo chikumba zatu zota mali katumikira bwaji kufunitsitsa kuti aliyenseyo amene akayimire chipani cha DPP ndipo akapiteso ku nyumba ya malamulo akati tumikire ngati wa DPP zimenezo zimene tikufuna ife kuti zichitike koma tisikuwalesa hata kupita kukhala ma independent kukhala ma independent koma achoke mchipanimu asiye maudinga asakakamire zonseza akakamiranji imene akakamira akafuna kuti munthu mpikisano umamene mpikisano ni mpikisano unaona kuti zalafika kwera kafike kwa tsogolo kafikeni kwa president kafikeni ku central executive committee kafikeni ku region koma zonseza anthu sakumapanga ndio muna mwageno ingana kuti muna akakamize ndi ufulu wawo koma democracy ndio ilipo chabwino democratic progressive party democracy ndio pachimake penipeni bambo Namalomba ife tikuthokozeni kwambiri chifukwa chokhala nafe mpulogalamu ya lero kumasuka chonchi kuti tambasolere kuti lamulo limeneli likuti chani kwenikweni tikuthokozeni tidzakuyitanitsa nthawi ina mudzakhale omasuka kuchita chimodzimodzi bambo zimata apiri nanunso ku chigawo chakumpoto kuti pacha kusalima eti taona ndikulakwitsa kusalima tithokoze kwambiri chifukwa chokhala nafe mpulogalamu ya lero ndithu bambo achunga ingotitsizirani pang'ono mwachidule kwa basi program imeneyi kupita kumapeto inu chimene mwaona kwenikweni pa za lamulo limeneli njani ayi chipani sichimangopanga lamulo amakhala pansi nkugwirizana andikawirikawiri lamulo amafuna kuti apange address kapena kuti akonze chinthu ndiye ndikhulupirira kuti mukuganiza kwawo anaona kuti njira imeneyo mafuta amene anali nawo zokhuzana ndi nkhani ya independent amayenera kuti angokhazikitsa lamulo limeneli koma tidziwe kuti lamulo silimakomera wina aliyense ndiye mbaliso imeneyo sindikufuna kuti tiziyiwalayi amene muli mukuma constituency mukuti mvera inu mukavotera amene mufuna kuti kuthandizeni kudera kwanuko koma ngati uli membala wa DPP chipani chikuti voterani amene ali candidate wa chipani so at the end of the day chisankho ni mpikisano ngati pala anthu ena amene akunena kuti yayi ifeyo uyu watulukayi kaya sakhala makaka DPP sakhala makaka MCP PP awakayima pa yekha timuvotera it's freedom dzikoli kuli ufulu ndithu wa choice osankha chimene mukuchifuna so tikuwafunira zabwino zonse komanso kungosindika kuti zipani tikamakamba zipani tikamba zonse chonde wonesesani kuti the will of the people on the ground comes first chabwino
ndiye nthawi limene tichitira njiru ndikhangati ndikuyenda koma musanapite taona kuti mwapambana litumene ndimene mungafikire kumeneko ine sindikwanitsa kufikira fonere pa microphone mwapambana times yapambana times radio station ndi number 1 misa Malawi chaka chino mwachidule kwambiri muwauze zotani kumvera ino amene mukumvera komanso amene mukutionera chikho chimene ndatenga m'manja mwangamu ndi chikho cha Misa Malawi Annual Media Awards 2025 chimene chaperekedwa ku wireless number 1 Malawi monse muno ndipo wireless imeneyo majaji atakhala pansi kuti koma ikhale times ndiye tikamanena kuti ife sinabwere pano zapangazi bwana sinabwere pano kuzaseweresa makina kapena microphone we came here to work, so congratulations to the team that has worked so hard ndipo inu obviously hoa ndi munthu mmodzi komanso inu munalandira individual award kumeneko mwalandira ndalama za nkhani ndikhala ndikubwera kuti munditengere ku lunch tidye nawo zifuziwa mundibwereketsa anthu adziwe osakongole adziwe kuti walandira makobiri nkhani koma titokoze inu amene matimvera across the country pitirizani kumvera wireless ya times ndi wireless number 1 ndipo tikupitiriza kukhala ndi maganizo onena kuti tichite expand reach ma areas amene mwina siti kumveka kuyika ma transmitter komanso tikhala tikukonza ma program ena anyowani ndi cholinga chonde muzisangalala nthawi zonse ife timafuna kuyima pa chilungamo nthawi zonse osatenga gawo komanso osaopa imeneyo ndi Times Radio Kulinji imene imachitika pa wireless ya Times ndipo lero lino pa 5 May akuluakulu amenewa akambirana nkhani zikuluzikulu zimene zikuchitika mchipani cha DPP malingana ndi mmene iwo amayendesera chipani chawocho komanso malamulo tachitani komenti timve kuti maganizo anu pa zimene akambirana akuluakuluwa komanso mneneri wa chipani chimenechi cha DPP Shadrek Namalomba ndi woti bwanji nanga inuyo mwawamva motani.